May po oras labod Kapampangan. Papalarin kaya kanining preno na ni sakyan. Nya ka bang gagawa ni Arnel. Gawang kaya ni kaya katamong kadwandalan at 35 teglugan. Ang nakasanting kaya ning gulot na malo niya, inisip kong kaya ni kaya gawa ning kaya katamong video. Makayaman la rin yung tanaman da eh. Imumunan dili. Patsay makasakya jeep, eh bari, patong nangan tayo eh. Para, tamo. Yung mas manayon ng katulad kayang Kapampangan, kaya namo pong lele. Yung manong baldi, tegalugan niya. Mas manayon niya kayang Kapampangan, yung timba. Yung manong tutuki, may kade tegalugan dapat wala mo para ka na akong kimoya, yung manong mangi babo. Para ka na ako yung mas manayon ng katulid, magbabo. Ay, ini taga ng manong ya. Kabutihan. Kabutihan, katagalog na. Dakala salamat kayong kabutihan na ano. Wala mas manayon niya kayong Kapampangan ng kayapan. O kaya, ganaka. Le? Dakal ko sukat tanawan na utang alug kayo, anak ano. Yung tanawan, tiagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung balikdan. Hindi mga karine, patse, tayo balong katulid ng mas manayon kayong Kapampangan. Yung manong kapatid. Katagalog ng kapatid, ale? Yung Kapampangan, kaputol, o kaya kapatad. Mapna mo, may kahilag ko, anak ano, may kahilag, tiagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung may kapangilag. Yung kulang lang metong din ka na akong amano, nyapin ining tawlin dili, ginamit kayo ining munikala ng Noy Bartolome. At yung amano, bubuli. Wari rin bubuli, try balak lang kayong Kapampangan, ale? Dita mo, patse Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Nagkakatamong anak, nagkakatamong nga po, pangapampanganan tala. Salamat, Luid, tamongan.